Da kut jingmut o wa ha ki snem daw poi nga la mut daw yeng hi o da election. Hynrei kamwa da yoh i, kamwa ong khynnah i phi tip i, hani dep em hapoh party yong Indian National Congress, kamman wa poi chapoh ka party yong ka TMC. Ini jingwan luti jingrai yong nga, yaleh ka TMC, ymtoh jingrai yong nga, wei chim wow i huk dak da ni ki decision ki jingrai kawa khlem da pynkhreh. Hynrei da ki bnai, nadooh ki bnai wa soo yong ar yong uni u snem, slem bha ka jingpyrkhat wi wa heh, hei jooh i por leh, hei jingpyrkhat lang hi yong ki bru yong ka Congress Party, chirup hi u ma RC Laloo, u MLA wa rem yong i, da buh ki jingpyrkhat. Kawan ka luti kawa i leh i ha uni 2023. Nang lai ki por, nang lai ki sngi, nang lai ki bnai, boon ki jingong chibet chaitu, to pyrchang neitu, pyrchang neitu. Hynrei hadien yong bnai October, buh i ka jingpyrkhat, ong ki nga, kiwan ki party wei pait heini wei lai. Manda em man ong ki nga napoh ka party TMC. Tæ pynsñiaw lang o chi ki lok ki jor, ki na kylleng kylleng yong ka constituency Jowai. Ong ki ya nga, waroh kini ki party em ka sorkar MDA, ym sñiawsuk i yow yaleh mi na kini ki party yow em hapoh ki MDA government. Neibhah i leh, ym em tang kawi ka party, kawi u sait khuid, wa kim em bynta ki ha jingleh bor ya ki paidbah ha kani ka 5 snem. Ym em tang kawi leh, kawi u sait khuid, wa ym em bynta lang ki ha kani ka bamsap bamtat ha kani 5 snem. Ha kata ka nongrim, ka TMC wan ka chi i, wan pynsñiaw ka cha nga, nga pynsñiaw chi ki nongkyrchan ya nga, kam ong ma Philemon tu, dang man i, man ngu thymme, ha jooh i por leh, man kam ka blackboard, em cha thoh, em wan wan wan. Tæ rai, ha jingyoh i, ha ka jingyakhmat, jan yoh ba i, yoh ba i bichar i 5 snem yoh da dep, i 5 snem kita, i 5 snem ki 2013 election. Ha ka jingyalam yong Dr. Mukul Sangma, kaman yoh bi, man ka synchar khadar hapoh chnong ka thaw i. Wa ha ka 2018, ha ka jingyalam yong kani MDA government, kan wan jingcher. Phær em ne? Phær. Tæ daw, i pait ha ka jingpait yong i waroh, rai yaleh napoh yong ka TMC ha kani ka kynti waroh. Tæ ne ka sngi, ki jingklam ki chakhmat ki daw poi, ki klam ka pla ki, ka por canvass ki boon. Hynrei, di ko tip kani ki pyrthai yong ka social media yong i, waroh i da em ki phone, da yoh lut i. Yoh i jingeh jingchitom da chem ha kani 5 snem. Yoh i ya ki jingleh thombor, jingleh yoh roit ya ki hok, khamtam yong ki kup chiliang sem chiliang yoh i. Itæ daw, ho, teng teng yow pyrkhat i, lada em hi ki nongmihkhmat kiwa biang, kiwa pait, sorkar kiwa pait. I leh, tang yaleh leh, boi, darap swi yaleh election. Hynrei, da jingyoh yong nga, da jingyoh yong nga, i jingeh, jingchitom, jingjynjar, jingkordit yong ki lok ki jor ha kini 5 snem. Jingchah e beiñ ki roi ka par chnong ka thaw, jingchah e beiñ ha ki rukom synchar, ki toh rukom, ym yoh i synchar, pynsñiaw kthang ko. Nga ka u khon yong ka chnong Jowai, yong constituency Jowai, pynsñiaw sih ko ya mynsiem yong nga. Pynkthang ya mynsiem yong nga, hawa yoh ki bru yong constituency Jowai, ym em yoh ki jingchakri. Waroh wa tip i. Ym em tang ka wan wan kani ka sorkar wa ni, ym em wan wan pyrkhat ka, kamwan pynku ya i stad i tip yong i. Kamwan pynku ya i chait i khiah, ya ka sumar square hapoh hospital, ka sumar dispensary, u phær phær. Ym em pyrkhat ki, kat ini por, dat u slap, dat u phria, i haliator. Chiklen kilen dep ki haliator. Phah chondur i phi. Yoh yarap i phi. Ym em pyrkhat ki kamwan pynku ya ka rep ka riang waroh i. Itæ daw, i khlieh yong ki da hi, kamwan i pynlai, mo yong toh. Kamwan toh thaw, bo i khlieh, thaw i khlieh. Itæ pyrkhat ki, tæ daw ym em pyrkhat de ki phi paidbah, ym em de yoh i jingsynchar. Kani ban pynsñiaw dung na pom se nga. Tæ ni ka kynti leh, ye ño, yow yaleh. Ka jingleh yong nga ymtoh yaleh, yow jop i election hynrei, yow yoh i, yow ka hok yong i, kam ki nongchong chnong, ya ka jingsynchar ka khooid, ka jingsynchar ko suba, wa jingsynchar ko man ki, yow yoh ka jingmyntoi ka roi ka par, ymtoh du ha sor ni, hynrei salonsar, ha waroh ki chnong ki thaw, ha waroh ki dong ki chnat yong ki chnong ki thaw phær phær. Tæ nga yeñ ya ha kani ka kynti, wa ha uni u snem, ni ka sngi man ka mo pyntip he, yow em kani ka block event, yow pyntip wa daw u yeñ ya ha kani ka kynti, ya kani ka party, wa ngait skhem ma le, ne man ka ka jingsdang, da ka jingsdang kamni, da yoh da estimate i, da tam lakam man 6000 tam ki lok meeting ni. Da i wan phi, kani ymtoh ka wan wan, hynrei phi le, ngait skhem ma, em katæ ka jing ha mynsiem yong phi, ka jingchrai, jingchah le beiñ. Waroh kwah i jingkylla. Ym em de kwah i ka jingsynchar, kani ka man kani ka 5 snem ko katni. Hynrei yoh ka jingwan yong phi ni, ymtoh wan e phi, wan e phi, wan peit kwah wan peit ni. Hynrei yoh ka mynsiem yong phi, wa kwah i wanrah ya ka jingkylla ha ka imlang sahlang, ha ka synchar waroh kawi.